Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita keterubah, Pemansang Modal Mensia enggau Gawa ba Pekara Pelajar, Latih Teknikal enggau Vokasional, TVET, nyadi batang pekara dikemerat dikena bejadika juluk ati menua mansang manggai taun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak ngemeratka pelajar TVET ba tuju nimbal peminta industri ba negeri tu. Iya madah kelimpah institusyen pengelandik enggau latih teknikal perintah besai di Sarawak, mega bisi palan latih teknikal enggau pengelandik ari Yayasan Sarawak. Maka oleh sebab itu Kerajaan Sarawak memberikan tekanan kepada pengajian TVET dan oleh itu institusi pengajian tinggi di Sarawak yang dipunyai oleh Kerajaan Sarawak mengkhususkan pengajian dalam bidang-bidang tersebut. Termasuklah post graduate program yang kita adakan di Saintek dan kita menggunakan teknologi-teknologi yang terkini melalui digital ekonomi dan juga digital teknologi dalam kita menambah nilai kepada sumber-sumber yang dianugerahkan oleh Tuhan kepada kita di negeri Sarawak. Iya nerang ke pekara nya maya pengerami Konvokesyen Politeknik Kuching Sarawak ke-30 di Imperial Hotel Kuching sehari tu tadi. Ba pengerami nya mega, Premier Sarawak madahka iya deka meri bantu pelajar ari Yayasan Sarawak ngagai Sonia Tay Yi iya nya graduate Diploma Akauntasi Jabatan Perdagangan dikena nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Saya tadi bertanya dengan beliau sama ada nak melanjutkan ke peringkat yang lebih tinggi. Jadi beliau kata boleh, saya nak lanjutkan dan kita akan memberikan beasiswa Yayasan Sarawak kepada beliau untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang tinggi, sama ada universiti tempatan ataupun universiti di mana beliau telah apply lah, memohon menerusi UPU. Saya tadi bercakap dengan bapaknya, kalau tak dapat UPU, universiti di bawah UPU, kita akan pergi tempat di bawah Universiti Swinburne ataupun Universiti Teknologi Sarawak dan kita berikan beasiswa kepada beliau. Ba pengerami nya ke diatur belabuh hari Satu tu tadi, bisi 1359 iku graduate diploma nerima sertifikat sida. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau sida berkongsi ke pemujur nembuk ke pelajar. Norisma Liza Ismail, graduate Diploma Digital Teknologi madah, perkara pelajar latih teknikal enggau vocational TVET, ukai semina nempa nembiak betikas tinggi tang mega berguna bendar dikena nipak peminta industri digital ba menua tu. Ada sambung-sambung belajar lagi, tapi setakat tu mau kerja dulu lah, kayak mau sambung belajar. Oh, sebab mostly orang rasa TVET tu sik penting sebabnya kerja bawahan je, bukan kerja macam ke atasan. So bagi kami macam sik patutlah orang rasa macam sebab TVET tu diperlukan. Macam Malaysia tu nak perlukan TVET lagi lah. Kelimpah hari nya, Jaro Indra Balan, graduate Diploma Kejuruteraan Awam Maya Berandau enggau UKAS, madah ke diri berasai temegah hati serta berterima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah nyediakan perengka guna enggau infrastruktur pemansang ke cukup ngagai nembiak menua tu. Aku berasa bangga sebabkan udah grad kos sivil tu dan aku berterima kasih kepada kerajaan Malaysia sebab bisi sebab memilih aku untuk jadi student sivil tu, and then kos tu pun makin berkembang dekat di dalam Malaysia and then terutamanya Sarawak, banyak pembangunan-pembangunan yang telah dibuat dan dianjurkan oleh kerajaan untuk kami berada dan berkhidmat di dalam itu. Harapan untuk generasi muda ialah untuk terus belajar dan fokus apabila di dalam kelas dan pilih kawan yang betul. Mayanya mega penerima anugerah pengarah Politeknik Kecemerlangan Akademik dan Kokurikulum Sonia T. Yi, graduate Diploma Akauntasi, mai nembiak bukai landik berkena jam belajar kelimpah cakah ba program kokurikulum. Berasa amat bersyukurlah, lepas tu memang betul lah saya dapat anugerah ini. Ya. Kalau dah sambung degree, nanti saya sambung ACCA lah. Oh. Ya, jadi accountant. Kena pandai bagi masa, lepas tu ikut aktiviti kokurikulum lah, persatuan, lepas tu ataupun apa tu kelab beruniform. Ya, memang dapat membantu kita lah. Memang bantu banyak dengan saya. Lepas tu dapat kenal banyak orang, lepas tu menceburi pelbagai bidang lah. Ya. Maya pengerami nya, basa ke bukai bisi disuaka baka anugerah kecemerlangan akademik dan kokurikulum, anugerah khas kecemerlangan industri, anugerah projek terbaik enggau anugerah pengarah politeknik ngagai graduate ke pemadu nyulut sekumbang belajar berpoliteknik nya. Ba berita udah tu, Politeknik Kuching Sarawak PKS tau bendar nempa raban nembiak ngembuan pengelandik teknikal ti senutuk enggau guna menua tu dudi hari ila. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, PKS sebagi ari institusyen pelajar latih teknikal enggau vokasional TVET ti beguna ngagai pemansang pelajar teknikal. Langkah ini akan memperlengkapkan Politeknik Kuching Sarawak sebagai pusat kecemerlangan akademik yang unggul di rantau ini dan akan berupaya memberi faedah dan manfaat kepada institusi-institusi yang lain di seluruh negeri Sarawak. Seterusnya membina nama dan kedudukan yang lebih baik di peringkat nasional dan antarabangsa. Kerajaan Negeri Sarawak amat berharap PKS akan terus memainkan peranan yang utama secara lebih dinamik dan proaktif dalam perkembangan pengajian tinggi di Sarawak. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha penyanding penemu ba Opis Premier Sarawak, Pekara Pelajar Dato' Amar Michael Mayen Jawong, maya pengerami Konvokesyen Politeknik Kuching Sarawak ke-30 ditu kena hari Satu. Nambah ke jaku iya, iya mega madah ke PKS patut ngadu ke pengawa bekaul ke tau matak pengerindu nembiak, belajar kelimpah pemain industri dikena nentu ke PKS mengkang mujur besemekih enggau institusyen pelajar TVET ke bukai. Saya yakin dengan langkah ini PKS mampu melahirkan keraptanya tersendiri sebagai pusat kecemerlangan ilmu untuk makluman kepada kebolehpasaran graduan PKS lebih dari one just now 96% employability 96% pada tahun 2018, 2019 dan 2021. So you have a drop down by the year 2020 to 91.1%. So inilah yang saya fikir paling tinggi 96% employability. Maya pengerami nya 16 siti industri enggau gerempung alumni PKS bisi meri RM47,000 ngagai 69 iku graduate. Berita udah tu, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Julaihi Narawi betuai ke delegate ngagai gempuru 5 hari Kongres Air Dunia belabuh 11 ngagai 15 September 2022 di Copenhagen, Denmark. Pengawa nya diatur Gerempung Air Antarabangsa IWA ti berambai ke jaku Water for Smart Livable Cities sereta digulu urung 3,800 delegate ari 102 bengkah menua enggau 330 iku penyereta program pemandang. Sida ke datai ari raban kelandik ba pengawa bekaul air, industri ngena air, betanam betupi, arkitek enggau pengatur mengeri, landik ba hidrologi, tanah enggau air baruh tanah, sains rama, sektor ICT, sektor wang sereta ke bukai. Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen nengah penerang media kena hari 2 madah, Kongres nya bersetuju ke pemesai guna atur air enggau manah nyerumba ubah gaya hari. Kelimpah hari nya, tu mega beguna ke SOP Global dikena nempa cara baru ari peneleba enggau penguji ke ditapi mutar ke penanggul bekaul air maya hari tu. Ketegal nya, ku Datuk Julaihi, gempuru nya engkeman diatur alai industri air di Sarawak diatu benung napi ubah pemansang. Berita di Marudi, genturung pendiau ke digaga nyadi kampung angkat pergigian deka ditambah mayuh ngambika pengawa meri servis ngagai rayat dia mujur agi. Sapit Menteri Orang Gawa Imigresyen enggau Matau Projek, Datuk Gerawat Gala madah, naka ke diatu Rumah Panjai Sungai Brit udah dipilih ba program nya lalu deka dipajakka ngagai genturung pendiau bukai di Mulu. Dapat juga pilih satu kampung di kawasan kita Mulu ini menjadi kampung angkat pergigian. Dan saya dengar tadi memang dalam program Jabatan Pergigian ini mereka buat dua program satu tahun. Saya mohonlah kalau boleh tambah dari dua lah. Iya bejaku munyi nya maya bejadika program Kampung Angkat Pergigian enggau Hari Promosi Kesihatan Pergigian Warga Emas Rumah Michael Selangkor, Sungai Beri di Marudi empai lama tu tadi. Ba pekara bekaul, Dato Gerawat ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mulu madahka perintah diatu benung nyungkakka pemanah perengka guna pengerai di menua pesisir nyengkaum di Mulu. Berita di Baram, Mensia mayuh pupu raban bansa di Baram mengkang ngemeranka ulah begulai nyambut sereta ngintu hari besai. Kaban Parlimen Baram, Anyi Ngau madah, baikka Krismas, Gawai, Taun Baru China tauka Hari Raya Aidilfitri endang disambut bebala mayuh. Kita tidak pilih, kita tidak pilih kasih, kita semua sambut, Gawai pun kita sambut, Krismas pun kita sama-sama sambut, Tahun Baru Cina pun kita sama-sama sambut. Bapa-bapa masa yang akan datang, kita akan menyambut lagi Krismas. Seperti juga pada bulan Jun ataupun bulan 6 yang lepas, kita menyambut Gawai. Dan sebelum itu kita menyambut juga Hari Raya. Iya bejaku munyi nya maya pengerami Tanglong ba SJKC KT Long Lama empai lama tu tadi. Ngalih ngagai berita Lumba Malaysia Sukma 2022, tim Sepak Takraw Sukma Sarawak ransing deka bejadika juluk ati mai pulai midul mas serak tu. Pekara tu diterangka Minijer Tim Sepak Takraw Indu Sarawak, Awang Putra Yusri Awang Rizwan, alai ku iya tim Takraw Sukma andal bulih midul mas ari tim indu enggau midul pirak ari tim lelaki. Iya madahka pekara nya maya berandau enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS kemari. Tim Sepak Takraw Sarawak Sukma diarika 20 iku pemain iya nya 12 lelaki enggau lapan iku indu kelimpah disempulang dua jurulatih enggau lima pegawai. Ba main keterubah tim lelaki deka ngelaban tim Melaka pagila, 14 September 2022 ke diatur ba Dewan Sri Sarjana Uniten. Awang Putra Yusri mega madahka iya andal tim nya mujur bejadika juluk ati sida laban sida endang udah nyikap diri ke nya ari taun siti tadi. Agi ba berita Sukma ke-20, tim main bol nembiak Sarawak mujur ngalahka tim Melaka 2-1 ba main keterubah kumpulan B ba Padang Uniten kemari. Dua gol dipasukka Muhammad Zarmin Ashraf Ismail enggau Ikhwan Firdaus Muhammad Zaidi ba minit ke-17 enggau 28. Gol tim Melaka dipasukka ba pengujung main. Tuai Jurulatih Sarawak Safri Amit enggau nya meri jaku puji ngagai tim iya lalu diatu ku iya, sida nyikap diri bemain ba renggat nangkanka nya. Tim Sarawak deka ngelaban Pahang pagila, 14 September sebedau kepenudi ngelaban Johor kena ke 16 September. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.